السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kaulâ ingin mengawali perpanggihan samangkèn panèka kalabân carèta sè malar mandhâr carèta panèka bisa menjadi penghantar ke bab kita. Tapè nèka benar-benar terjadi, Pak. Kaulâ entar ka sèttong tempat, tempat jual beli, ka toko, ka bârung, markir sepeda motor. Bâdâ helmma orèng ghântheng, ghâgghâr. Parappa'na lèbât, ghâgghâr. Bân dhân kaulâ èkala'. Bânnè kaulâ sè maghâgghâr nèka, ècapo' angèn, kaulâ ngala'. Sabâ' èpabâli polè ka spionna. Nah, tiba-tiba orèng sè andi' helm nèka ngoca', sè la panèka ngardhâng dâri jhâuna. Mèlana rè-lèrè, Mas, mon ajhâlân. Tapè jhâ' lun protes sampèyan, ghi. Mon ajhâlân rè-lèrè, Mas, ghânèka helm larang. Kaulâ atanya ka sampèyan nèka. Ra-kèra kaulâ parlo menjelaskan napa bhunten, jhâ' helm ghânèka ghâgghâr dhibi', kaulâ pèra' nolongaghi? Èjellassaghi napa bhunten nèka? Oke. Oke. Jadi kaulâ jellassaghi. Mas, anèka kaulâ nolongaghi pèra'. Padahal èserbet bân kaulâ tèkèr, Pak. Èserbet gara-gara kotor. Sabellunna èsabâ', Mas, kaulâ nèka nolongaghi. Nèka mungkin ghâgghâr ècapo' angèn. Ma' bâdâ angèn ghellem maghâgghâr helm. Jhâ' nèka tadâ' napa-napa. Nèka perlu dilawan atau dibiarkan saja, Pak? Anèka sajân nyo'on sapora, sajân lanjhâng jâwâbbhâ, sajân bânnya' masalana nèka dhâggi'. Saopama nèka, kaulâ pas asompa, saopama kaulâ asompa. Wallahi, billahi, kaulâ ta' ghu'-nagghu' helmma sampèyan, anèka kèng ghâgghâr dhibi'. Nyaot polè orèng nèka. Orèng nèka nyaot polè. Empèyan makè tèkèr sompa pocong, kaulâ ta' parcajâ ka empèyan. Wah, bânnè polana ta' kennal, Pak Ji. Ma' udah urusan kennal ta' kennal, enten. Begini, Pak. Jhâ' sakènga sejak dari awal kaulâ nèka laju diam, bân nyo'on sapora laju. Masalahnya tidak akan seruwet itu. Mèlana, Mas, mon ajhâlân nèka rè-lèrè, makè kaulâ dalam keadaan benar, ta' parlo kaulâ untuk menampakkan kebenaran saya hanya untuk membela diri. Ta' penting, kan? Duh, saporana, Mas, saporana, kaulâ ta' sangajâ, ten. Saporana, nyo'on sapora kaulâ. Selesai urusannya. Ta' parlo dâpa' ka sompa pocong, sompa pocong, ten. Kadang kita sadar setelah pekerjaan itu selesai. Ongghuna ta' parlo, ten, Pak, membela diri di tengah-tengah kejadian sè jhât ampon jelas orèng ngardhâng dâri jhâu bân memanggil dalam keadaan emosi. Kaulâ ta' parlo untuk menjelaskan status diri karena tidak akan bermanfaat. Orang yang memiliki kedekatan dan sensitivitas yang tinggi dengan Tuhan, dia tidak perlu menjelaskan kebenaran dirinya pada orang lain karena dia yakin Allah sudah tahu bahwa dirinya dalam keadaan benar. Nyangkè' nèka. Orang yang punya kedekatan dan sensitivitas yang tinggi ka Gusti Allah tidak perlu menjelaskan kebenarannya pada orang lain karena dia yakin bahwa Allah sudah tahu bahwa dia dalam keadaan benar. Pentingnya muraqabah nèka nga' nèka, Pak. Muraqabah panèka abâ' selalu merasa dekat dan mendekatkan diri ka Gusti Allah. Nèka bab sè èbahas bân kaulâ bân sampèyan mangkèn. Jadi, sebetulnya Allah ta' toman jauh dâri kaulâ bân sampèyan, Pak. Tidak pernah sedetik pun Allah nèka jauh dâri kaulâ bân sampèyan. Kèng mon kaulâ bân sampèyan yang merasa jauh dari Allah, selalu memang. Kèng mon Allah tidak sedetik pun nyingla dari posisi kedekatannya dengan kita. Siapapun. Saèngghâna pas bâdâ dhâbu, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Rasul, mon bâdâ orèng atanya ka bâ'na, mon bâdâ orèng atanya ka bâ'na, "Anni," tentang perihal sèngko', "fa inni qarib," sampaikan, engko' ta' toman jauh, jâ. Hanya kita saja yang kadang merasa jauh. Saèngghâna karena kita merasa tidak berdekatan dengan Allah, seorang pejabat berani melakukan korupsi. Karena apa polana? Pangèran katon parapan ta' nangalè, Pak. Lha binè sè bângalla ghighir ka lakèna rowa, kan romangsana Pangèran parapan tidak mendiktenya. Lakè sè bângal maèn sèrong dâri binèna. Binè duwâ', binè duwâ' kan ta' sèrong nèka nyamana. Orèng sè bângal rocè, orèng sè bângal lècèk, orèng sè bângal khianat dari sebuah tanggung jawab, kasakèng karena abâ'na tidak merasa terbangun kedekatan bân Gusti Allah. Orèng sè kaman-ka'emman merasa dirinya selalu ètoro' bân selalu bersama Allah, minimal bâdâ neng è dâlem perasaanna abâ'na. Padâ bân orèng lakè', sempat ngèdhing sampèyan hadis, orèng nèka akan menjadi kelas VIP ghu'-lagghu' neng sowarghâ. Salah satunya adalah rèng lakè' lebur ka rèng binè'. Ta' èkendhâ'i bân sè binè'. Ternyata dâpa' ka suatu saat sè binè' nèka terlilit hutang bân sè lakè' rèng soghi. Pas sè binè' mènta bhântowan ka sè lakè' panèka, "Engko' andi' otang, Mas." "Ayo, bârâmpa bhâi otangnga bâ'na?" "Ta' osa majâr ka engko', jâ'. Engko' sè majâr napa. Gratis. Sè penting sèttong. Endâ' apolong ghâllu bân engko'." Sè binè' nèka mokka' dhibi', Pak. Ngèntep dhibi' labâng. Siap pon melayani, kèng sè lakè' ngoca', "La, la, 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 la. Makè tadâ' rèng tao Allah, pa'-reppa'na nangalè ka engko' bân ka bâ'na. Inni akhafullaha rabbal alamin." Nah, pèkkèr. Anèka napsona pa'-reppa'na tadâ', napa pa'-reppa'na bhândhengngè koncona nèka? Orèng lakè' lebur ka rèng binè', sè binè' sè matabâr, sè binè' yang memberikan kesempatan langsung. Anèka pa'-reppa'na tadâ' napsona, napa jhât pa'-reppa'na asli bâdâ neng è ponca'? Dhâddhi napso nèka ta' toman tadâ', Pak. Hanya perasaan dekat kita ka Gusti Allah sè bisa ngerem ka napsona kaulâ bân sampèyan. Mandhâr-mandhâr, setelah parpangghiyân panèka, kaulâ bân ajunan ètonton bân Gusti Allah untuk selalu merasa dekat dengan Gusti Allah. Karena rasa jauh itu, nih, sampèyan toman ngèdhing carèta, walaupun cerita ini perlu dipertanggungjawabkan secara ilmiah, karena banyak yang mengatakan bahwa cerita ini tidak ada riwayat sahihnya. Toman ngèdhing carèta Rasulullah aparèng dhâ'ârân ka pengemis Yahudi sè buta bâdâ neng Madinah. Sambi èdulâng bân Rasulullah, pengemis Yahudi panèka sambi aghigir, "Sènga' jhâ' atoro' Muhammad. Muhammad rowa orèng sè ta' èkendhâ'i neng è Mekkah. Èosèr bân rèng Mekkah, ngampong ka rèng Madinah dinna' rèya. Arè dhâggi' bilâ atoro', atoro', atoro' rèng Madinah, èkobâsa'ana bân Muhammad, yâ." Padahal sè adulâng panèka jhât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa Rasulullah ma' tidak perlu menjelaskan bahwa abâ'na justru sè anyama Muhammad? Sabab status kebenarannya tidak perlu diberitahukan kepada orang hanya dalam rangka melakukan kebaikan. Tidak penting. Sè penting Allah onèng bahwa dia dalam keadaan baik. Ketika Rasulullah madâpa' Islam ka Taif, ghi' ta' dâpa' bâlâkana ka Taif, dilempar bân masyarakat Taif panèka. Sampè' berlumuran darah Rasulullah panèka. Sehingga bâdâ malaikat, wa fi riwayatin, sebagian riwayat menyatakan malaikat panèka matabâr, "Rasulullah, pènta sampèyan ka Ghustè Allah, ma'lè èazab orèng Taif panèka. Èngalla'aghiyâ ghunong sè palèng rajâ bân kaulâ, èonjhubbaghiyâ bân kaulâ ka Taif nèka." Tapè napa can Kanjeng Nabi? "Eh, jangan. Mon ta' rèng seppona pola ana' potona lagghuna sè dumalem noro' engko'. Mereka hanya tidak faham bahwa apa yang saya sampaikan adalah sebuah kebenaran." Selesai urusannya. Orang yang memiliki kedekatan bân Ghustè Allah, masalahna ta' toman buruna ka napso, buruna ka Ghustè Allah. Enga' Nabi Zakaria ngaghâ' dikejar-kejar musuh. Ètabâng, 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 ètabâng. Nabi Zakaria punya inisiatif kaangghuy minta tolong ke sebuah pohon. "Engko' ngètèkè neng è bâ'en, wahai pohon." Cerita ini terkenal di kalangan tafsir. "Ngètèkè neng è bâ'en ko'." Akhirnya bisa maso' ka dâlem kan-bungkan panèka bân menutup diri bungkan. Tapè ternyata bâdâ sabâgiyân dâri kalambhina Nabi Zakaria ètemmo bân musuhnya. Akhirnya èghârghâji, Pak. Sampè' teppa' ka sèrana Nabi Zakaria. Nabi Zakaria bilang, "Aduh, aduh." Malaikat Jibril kemudian turun. "Zakaria, sakalèyan agghi' empèyan ngoca' adu, ècabut pangkat nabina sampèyan bân Ghustè Allah." Ma' bisa sampè' nga' nèka, anapa, torè? Karena Nabi Zakaria lebih punya inisiatif minta tolong ka kan-bungkan dibandingkan kepada Allah Subhanahu. Coba pikir. Zakaria, jhâ' sakèng bâ'en minta tolong ka engko', ta' minta tolong ka kan-bungkan, selesai urusanmu. Tapè bâ'en lebbi parcajâ bâ'en ngètèk ka kan-bungkan, bâ'en minta tolong atas perlindungan kan-bungkan daripada minta tolong ka sèngko'. Fir'aun ghânèka tenggelam neng è tasè', ngaghâ' èentep tasè' polè. Minta tolong ka Musa. "Musa, jherrâ ko', Musa. Ambuwâ ko', Musa. Atobhâdhâ ko', Musa." Berkali-kali. 70 kalè sè minta tolong ka Nabi Musa. Malaikat Jibril kemudian toron. "Nabi Musa, jhâ' sakèngnga Fir'aun ghuru minta tolong ka Allah, tidak perlu 70 kali. Sakalèyan bhâi minta tolong ka Allah, selesai urusannya." Jadi, coba, seorang Fir'aun sè dhâddhi mosona Allah, di akhir hayatnya, ghi' èberri' kesempatan kaangghuy minta tolong ka Ghustè Allah, tapè justru minta tolong ka Nabi Musa. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan selalu dalam keadaan merasa dekat bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èterrossaghi hadis. Nèka kadhâng, nèka penyakit kaulâ, jhât. Bilâ kadhung ajhâlân, ajhâlân, pas kaloppaè. Kaulâ sanapa pon, Ki? Enten baca. Tolèsan, lha, ma' la èbuwâng neng dinna'. Padahal cè' setujuna kaulâ ka tolèsan. Sanapa menit? 15 menit pon. Biasana maksimal 20 menit. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب. Nèka bhânten kaulâ èkabâlâ redaksi Madhurâna, ma'lè pas simpel. Suatu ketika Rasulullah panèka ghu-longghuwân neng è masjid, arepan bânnya' orèng. Ternyata pas bâdâ seseorang ghântheng, kalambhina potè, obu'en rambuddhâ celleng, dan tidak terlihat dia kecapean dan kelelahan sebab perjalanan. Pas alongghu, du-adu to'ot bân Kanjeng Nabi. Zat, neng bânnya'na orèng nèka, Pak. Ghâllu. Kemudian orang baru nèka berkata, "Ya Muhammad, eh Muhammad, akhbirni anil Islam." Coba beritahu engko', Islam rè apa? Dhâddhi orèng sèya, "Al-Islam, Islam rè an tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimas shalah, wa tu'tiyaz zakah, وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه." Islam rè asyahadat, asolat, azakat, apasa, ahajji, can Rasulullah. Iyâ, iyâ, teppa' bân. Kaulâ justru bâdâ penasaran enga' nèka, Pak. Napa Islam? Islam rè syahadat, solat, zakat, pasa, haji. Hadis nèka sè pas dhâddhi rukun Islam. Napa ma'nana Islam? Islam nèka ma'nana tunduk. Ciri-cirina orèng tunduk ka Ghustè Allah, lèma'. Syahadat, solat, zakat, pasa, haji. Tapè tandhâ Islamma kaulâ bân sampèyan katarèma ka Ghustè Allah, "Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadih." Ciri-cirina Islam sè samporna ka Allah, orang lain tidak merasa terganggu dari lèsan bân lalakonna. Oke? Sè èkoca' Islam panèka solat, zakat, pasa, haji. Tapè tandhâ jhâ' solat, zakat, puasa, hajjina kaulâ bân sampèyan katarèma ka Allah, "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadih." Abâ' mamolan tako' sè aghângguwâ bân la'-nyala'a ka orèng lèbât lèsan bân lèbât parbuwâtanna kaulâ bân sampèyan. Nyangkè' sampèyan, Pak, ghi. Dhâddhi sè èkoca' Islam, lalèma' rukunna. Kèng tandhâ jhâ' Islam katarèma, abâ' tako' sè la-nyala ka orèng. Satu. Polè yang harus dijelaskan, "Wa tuqimus shalah." Aqama yuqimu. Anapa ma' parèntana Allah neng dâlem Al-Qur'an panèka? Mon bâdâ parènta solat, pastè bâdâ, "Wa yuqimus shalah, aqimis shalah." Aqama yuqimu nèka ma'nana berdiri ongghuna, tegak. Sanèka, Pak. Ma'lè paham. Karena kadang bahasa Indonesia tidak bisa mewakili keinginan redaksi bahasa Arab yang sebenarnya. Pak Quraish Shihab sampai menukil begini. Neng è dâlem Qur'an, mon èterjemah ka bahasa Indonesia, ma'nana mendirikan solat. Ini bisa jadi benar, tapi tidak mewakili keseluruhan yang diinginkan. Anapa ma' bâdâ istilah mendirikan solat? Ghuru ma'nana begini, Pak. Saopama sampèyan dung-tèdungan, pas bâdâ sesuatu yang dianggap serius, sampèyan ta' kèra dung-tèdungan, obâ ka toju'. Pas bâdâ sesuatu yang bersifat genting bân serius, sampèyan ghâlâ manjheng. Nyangkè' sampèyan nèka. Orèng mon ta' bhânta'an sambi dung-tèdungan, oh, berarti santai-santai. Tapè mon bâdâ perbincangan yang serius, jâgâ toju'. Bilâ dâpa' ka tempat yang memang membutuhkan lebih serius lagi, itu berdiri. Karenanya solat diperintah bân Ghustè Allah ngangghuy bhâsa, "Wa yuqimunas shalah, aqimis shalah." Melakukan solat dengan berdiri. Nèka ma'lè paham nèka, bukan melakukan solat dengan berdiri sebetulnya. Mendirikan solat, ghuru ma'nana serius dalam melakukan solat. Full. Betul-betul melaksanakan solat dengan hakikatnya solat. Serius, Pak. Ta' tha-kantha melakukan solat. Karenanya ulama fikih adhâbuwâghi sanèka. Nèka penting, nèka. Nèka penting. Kaulâ bân sampèyan berdiri dalam solat, sambi nga' nèka, itu dianggap benar, loh. Kèng makro, Allahu Akbar. Nyandher, Pak. Napa nèka membatalkan solat? Tidak. Nèka makro nèka. Otabâna soko lanjhâng salajâ. Nah, Allahu Akbar. Ini kan lanjhâng salajâ. Salajâ ètelko', salajâna loros. Padahal okoranna kan padâ. Mon sèttong ètelko' kan berarti lanjhâng salajâ. Lanjhângan sè kanan. Iki marèna ngallè ka sè kanan. Ghuru makro. Otabâ pas nyandher dhika-dhika panèka sampèyan. Inilah. Allahu Akbar, opama neng è masjid kanto tarawina bâk lanjhâng, wah, nyandher. Mayulah, maca Al-Baqarah la nyaman, bân cengkeng. Opa. Nèka membatalkan sholat atau tidak? Tidak. Ndak. Enga' nèka tidak membatalkan sholat. Ya boleh, boleh berarti, boleh. Kèng ulama menghukumi makruh. Manabi memang bâdâ kalakowan, artèna bâdâ kafarduwân. Kèng mon niat jâ'-ghâjâ'ân, ya batal. Bânnè karna nga' nèkana sè mabatal. Niat jâ'-ghâjâ'ânna yang membatalkan. Iyâ. Lha, enga' nèka nèka dianggap tidak serius. Karenanya Allah mendorong, bâ'na mon ingin melakukan sholat, lakukan dengan serius. Seserius mungkin. Seserius mungkin. Sajân serius sholat, sajân èkasennengngè bân Ghustè Allah. Ya, ta' usah atokaran karena gara-gara sesuatu yang memang dianggap itu menjadi ikhtilaf di antara para ulama. Èngghi, bâdâ sè asandhekkep nga' nèka. Bâdâ sè sabâ' neng è bâbâ. Imam Malik ta' asandhekkep nga' nèka. Pon ceng-kenceng pon, sè penting jhâ' atokaran. Nèka bânnè, qunut nèka bânnè urusan NU bân Muhammadiyah, Pak. Dâ', dâ'. Sè aqunut NU, sè ta' aqunut Muhammadiyah. Can pasèra. Hanya mereka yang mengklaim sepihak saja. Orèng NU ta' aqunut boleh? Boleh. NU panèka ngala' dâri empat madhab. Syafi'i boleh, Hanafi boleh, Maliki boleh, Hambali boleh. Ya, torè. Ca-kaca Muhammadiyah aqunut ta? Ceng-kencengnga. NU ta' aqunut, ndak jadi masalah, karena qunut bukan kewajiban. Loh, karena gara-gara video nga' nèka kadhâng kaulâ dianggap arè aliran sesat orèng. Sering loh, Pak. Sering. Arè orèng aliran sesat ya. Ta' itu mau NU, ta' itu Muhammadiyah, apa Persis, apa apa. Loh, padahal memang begitu. Empat madhab yang disetujui dan disepakati oleh ulama, empat madhab fikih itu macam-macam. Imam Malik aqunut, tapè qunut ta sebelum ruku'. "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Sebelum ruku', èangka' ghâllu tanangnga. "Allahummahdina fiman hadait." Kèng tadâ' neng Sumenep. Kèng jhâ' di-ngoddi. Aliran sesat nèka mon pas ècol neng Sumenep. Iya, padahal itu bâdâ, Pak, neng kitab. "Wa afina fiman afait." Rè-marèna baru ruku'. Dina Imam Syafi'i bhunten, "Sami'allahu liman hamidah," baru qunut. Ta' osa tokaran polana qunut. Anè kadhâng. Jadi, kaulâ mon nerrangaghi sesuatu, jhât kadhâng lèng-ngalèlèng. Tergantung suasana hati, gimana ya. Tapi ndak, sè terpenting adalah kita memiliki kedekatan dan sensitivitas ka Ghustè Allah. Pada intinya begitu. Nah, ini ujung-ujungnya. "Fa akhbirni anil ihsan." Rasul, ihsan nèka napa ihsan? Èjâwâb bân Kanjeng Nabi, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." Sè èkoca' ihsan rèya. Ihsan nèka ghâmpangnga ibadah kelas berat, Pak. Ibadah kelas tinggi. Sè èkoca' ihsan rèya. Bâ'na melakukan ibadah seolah-olah bâ'na nangalè ka Ghustè Allah. Keyakinanmu penuh. Tapè mon bâ'na ta' bisa nangalè ka Allah, payakin Allah pastè nangalè pa'arebbhân bâ'na melakukan itu. Saèngghâna takziah ta' kodhu tatemmo bân tuan rumana. Nyengkè'. Dâri dimma kana' entara lalabât takziah. Adâ' padâ bân sè ta' lalabât. Bâbârâmma kèng? Tuan rumana tadâ'. Alalabât ka kon-kanca. Sè tadâ' omor rèng seppona kanca. Dâpa' ka romana ternyata kancana tadâ'. Majhâdi'in pèra' sè panemmone. Parlo nelpon kadhâng. Ah, ya. Ah, arè engko' alalabât ko' korban ka romana. Ongghuna makè ta' nelpon. Ghi' ta' napa, Pak. Sabâb sè bisa aparèng ghânjhârânna takziah bânnè kanca. Allah. Èngghi. Padâ bân orèng entar ka resepsi, ro kadhâng. Allah, entar ka resepsi, parlo ètolès, bân, ini cabbhur ka dâlem. Ternyata ta' kapèlowan cakè. Wo, carètana sabulân, arèya sè 100.000, mèlo aèng mineral malolo pèra'. Nèka kan sesuatu yang tidak penting, Pak. Tapi seandainya kalabân ta' èkabâlâ panèka dhâddhi tersinggung ka orèng, kabâlâ ta' napa, tolès. Muhammad Hodri, Dârâmistah, Lenteng, Sumenep, sabâ'. Anapa sabâb mon ta' ètolèsè, mè' ta' ètemmo jhâ' kaulâ hadir. Saèngghâna dhâggi' tersinggung, "Engko' andi' sala apa ka Hodri rè? Èonjhâng engko' Hodri ta' hadir." Nyangkè', ya. Daripada dhâddhina megghâ' silaturrahim karena kaulâ atakziah ta' tatemmo, lebih baik telpon, video call. Ha, arè majhâdhin bân, ya. Arè kodhu ka romana la. Manabi ghânèka memang bagian dari silaturrahim. Lah, nèka can kedekatannya dengan Tuhan, can niat dhibi'-dhibi' sèbângnga, Pak. Tapè bâdâ orèng parlo abâlâ jhâ' abâ'na melakukan kebaikan. Niat bânnè kèng kènè ingin menyambung silaturrahim, bukan. Tapè kaangghuy abâlâ ka orèng. Mon niat karena Allah, ndak jadi masalah. Ndak jadi masalah. Padâ bân, oh, bânnya' contona nga' nèka, Pak. Padâ bân suami palèman ka compo', ternyata hidangan belum siap, bân kopi belum ada. Nèka parlo abâlâ ka binè. "Bâ'na kèng apa, Dè', sè èlakonè molaè ghellâ'? Apa sè èlakonè molaè ghellâ', bâ'na? Engko' rè lesso alako, bâ'na tao engko' neng è jhâlân rè ghi' buru para' tabhentor bân orèng." Pak, pentingnya abâlâ ghânèka ka binè napa? Nèka kan karena gara-gara abâ' ma'lè èhormat bân binè. Kan itu ndak penting. Ceritanya sudah selesai. Mon kèng kènè urusan kopi ghi' ta' marè, kabâlâ bhâi engko' rè karè tos-antosan, dâpa' dânna' can ko' kopi rè mè' la bâdâ, ternyata ya ghi' tadâ'. Ta' penting. Abâlâ lessona abâ' ka binè. Ndak penting, Pak. Adâ' parlona, adâ'. Sè asli onèng kalessona kaulâ bân sampèyan, Allah. Binè makè kabâlâ bârâmma, ta' kèra ngartè kalessona kaulâ bân sampèyan. Karena manis dan pahit tidak bisa dijelaskan. Bân orèng yang memiliki kedekatan bân sensitivitas yang tinggi ka Ghustè Allah, lebur adu'a. Kaulâ cè' ngoca'an, makè ka santrè kaulâ ngoca'an, "Cong, bân mon adu'a, ta' osa ngantos neng è attas sajâdâ asongko'an." Ndak. Bân tatemmo bân orèng asarong BHS, dhuli mènta ka Allah, "Ya Allah, kaulâ terro jhughân sè asarong BHS, Ghustè." Jadi, memang kedekatan kan harus memang dibangun bân Ghustè Allah. Daripada kita curhat ke orang lain, lebih baik kaulâ bân sampèyan curhat ka Allah, gak ada. "Ya Rabb, jhâ' pèra' panangalè, Ghustè, orèng asarong BHS, terro kèya sarong BHS panèka." Misalnya kan memang begitu. Harapan orèng mangkat ka Mekkah, misalnya. Ya boleh, "Ya Allah, terro jhughân, Ghustè, dâpa' ka Mekkah bân ka Madinah." Urusan lèbât ka emma nompa'an apa bilâ sè mangkat, ghânèka kan urusan sampèyan, sè penting kaulâ terro sè dâpa' ka Mekkah bân ka Madinah. Ghi mon bisa jhâ' panompa' beca' abit ghâllu sè dâ'. Kadhâng kaulâ bân, Pak, orang yang selalu dekat bân Ghustè Allah. Arè, nèka belum tentu sè nonggu' mik pon la semma' bânnè. Nèka kèng pèra' berusaha menjabarkan. Kaulâ ta' bisa pola sampèyan semma'an kaadâ' bân Ghustè Allah. Nèka kan nga' nèka. Sampèyan mon pas mènta tokang ceramah sè samporna, sè ta' toman ngakanan neng è pèngghir lorong, sè ta' toman per-nyepper ka taman bunga, ghi bânnè kaulâ ghânèka bânnè. Sabâb marè nèka kaulâ alari neng taman bunga nèka, Pak, nèka. Alèng-lèng kaulâ, ma' ta' èngghi. Kaulâ terro ka sehat, mon pèra' neng è compo', pèra' dung-tèdungan. Ta' bisa, tan. Ah, kiai apa rè? Ma' bâdâ kiai alari neng taman bunga, dan sampèyan mon kèra ta' setuju ka ghânèka, ngghi. Terus terang, terus terang. Nèka, opama sampèyan ta' setuju ka kaulâ ka taman bunga, ghi ta' napa, tan? Kèng kaulâ pagghun alari neng taman bunga. Mbok neng è compo', alèyèr neng è tanèna pesantren. Ta' kellar mamarè dua putaran bâlâkana, Pak. Pon la lesso, pon. Bâdâ orèng la konyapa. "He, Ma', dhu, ka'emma, eh." Ta' dhuli marè, kèng mon è taman bunga, adâ'. Bân binè tapè. He, ma' lè, artèna jhâ' alèrèka lè pastè senta' dhâddhi sè kacca. Ini memang begitu, Pak. Èngghi, ta' bisa, tan. Kaulâ nèka mon pas mapadâ bân ulama-ulama kono sè cè', oh. Ulama lambâ' panèka berusaha menghindari keramaian karena untuk dalam rangka kedekatan bân Ghustè. Coba pèkkèr, ulama-ulama kono. Kè Abi Syuja' panèka bâdâna neng Asta Tèngghi, Pak. Kè Syarqawi nèka aslina pendiri Annuqayah panèka. Nèka aslina Kudus. Sè pendiri pertama Annuqayah lu-ghulu panèka, beberapa abad yang lalu, nèka orèng Kudus. Anapa ma' palor majâgâ pesantren neng è konco'an ghunong, ra? Neng è lu-ghulu? Ma' ta' èsabâ' neng è kolor, neng è ghedhungan. Lè semma' ka terminal nèka. Èngghi, to? Kenapa mereka memilih tempat rèng seppona Kè Imam Karai? Wah, neng è poncana ghunong, Pak. Padahal tana lambâ' tidak seberharga tana sè samangkèn. Anapa, torè? Karena mereka memang menginginkan hubungan bân Ghustè Allah nèka tetap terjaga. Napa polè santrè sè ngajhi, ya, tidak terganggu, jhâ' sakèng mangkèn tidak terganggu dengan HP, tidak terganggu dengan keramaian, riyu-piyu bân bâdâ konvoi, tung-tung bân sè cem-macem. Nèka khusus ka santrè, ghuli bânnè ta' setuju ka tung-tung, bhunten. Nèka dhâggi' viral polè karena gara-gara tung-tung. Nah, ini kan bagian dari parembhâghân. Santrè memang perlu mengasingkan diri. Tapè rèng mangkèn, ka'emma lebbi larang. Tana neng è konco'an ghunong, napa tana neng è pèngghir lorong? Jauh, Pak. Jauh. Anapa polana? Masyarakat samangkèn sudah mulai melirik dunia lebih dalam dibandingkan bân orèng kona. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan akan terbangun kedekatan bân Ghustè Allah. Sobung nèka pon, marè nèka pon acara. Hadis sèttong ta' marè bâlâkkanan panèka. Kèng tiga nè' sakonè', sè penting maso'. Ustaz, Ustaz. Mengenai yang helm tadi itu, Ustaz. Helm. Paggun cekak ka helm, Pak Jus. Itu kan berhubungan langsung dengan ini, Ustaz. Apa nggak perlu tabayun biar nggak jadi fitnah? Gimana itu? Ya, oke. Memang mèlana jhân kaulâ padâ bân sè ghi' bhuru tentang masalah takziah, tentang perlu tidak kita memberitahu bahwa kita sudah takziah itu. Kalau kalabân cara diberitahu, hubungan silaturahim akan menjadi lebih dekat dan manfaatnya akan lebih banyak, beritahu. Yang saya inginkan adalah, Pak, sampèyan ta' bhuto abâlâ pada seseorang bahwa Anda melakukan kebaikan hanya karena orang itu, bukan. Kèng mon sampèyan abâlâ kèng karena Allah dalam rangka silaturahim, itu penting. Kaulâ aberri' hadiah ka sèttong orèng. Ta' osa ètolèsana bhunten nèka sè ècabbhur ka kothak resepsi. Mon kalabân cara ta' ètolès, tuan rumana dhâggi' ta' sadar bahwa kita hadir dan akan jadi tersinggung. Lebih baik tolès, ma'lè ètemmo jhâ' kaulâ bân sampèyan hadir, karena itu bagian dari silaturahim. Nèka kaulâ menjelaskan tentang muraqabah. Ya pon Pak Haji Mustain, apa tidak sebaiknya tabayun? Kita jelaskan bahwa saya tidak menjatuhkan. Kalau memang itu dianggap lebih baik, tabayun, silakan. Tapi masalahnya nèka pon ngotot nèka. Sejak dari awal pon adhing-tudhing, mèlana mon ajhâlân rè-lèrè, Mas. Ini kan ada yang tidak baik sudah. Kaulâ sudah berusaha menjelaskan. Duh, saporana, Mas, anèka bânnè kaulâ sè maghâghâr. Kaulâ pèra' mongghâ'aghi, ècapo' angèn jâgâ nèka. Ma' bâdâ angèn tèghâr maghâghâr helm. Anèka kan berarti sudah tidak terima tabayun. Ta' endâ' berbaik-baik nèka. Padâ bân orèng neggur kaulâ. Tapi menegurnya di tempat ramai. Napa polè menegurnya di media sosial dengan bahasa yang tidak baik. Nèka kan ta' niat neggur nèka pon. Tidak ada niatan baik sudah. Mon jhât andi' niatan baik, nomor saya beredar di mana-mana. Kenapa tidak langsung ke saya? Celek, ceramah sampèyan salah. Teppa' wè. Dengan bahasa apapun, yang penting masih bersifat privat, nèka berarti kan jhât niat mateppa'. Kèng mon diumbar di depan banyak orang. Jangan, Pak. Sampèyan mon kèng mateppa' sèttong orèng, jhâ' bâtek nèng bânnya'na orèng. Èngghi, jangan. Sebisa mungkin, sesantun mungkin, sebaik mungkin. Sakèng sampèyan bhâghus enga' napa bhâi. Sampèyan teppa' bârâmma bhâi. Sampèyan loros enga' napa bhâi. Sakabbhiyânna orèng ta' kèra pas senneng ka sampèyan. Pastè bâdâ sè ta' senneng. Wajib ghânèka pon. Wajib ghânèka pon. Mandhâr-mandhâr èpapangghiyâ parpangghiyân sè bhâkal dâteng kalabân samporna. Sènga', poinnya satu. Bangunlah kedekatan bân Ghustè Allah. Minimal selalu berbincang bân Ghustè Allah. Sè palèng masemma' kaulâ bân sampèyan du'a, Pak. Nangalè napa bi' pènta ka Ghustè Allah. Na', nangalè napa? Sabâb orèng awirid kadhâng ta' paham jâ' napa sè èkabânta. Astaghfirullahalazim. Kadang kita tidak merasa jâ' nyo'ona sapora ka Allah. Lebih baik pènta ngangghuy Madhurâ otabâ ngangghuy bahasa Indonesia. Karenanya para sufi itu, dia kemudian menjadi puitis dan tiba-tiba menjadi pujangga ketika dia melantunkan syair-syairnya ka Ghustè Allah. "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Nèka kan bagian dari ungkapan seorang tokoh, seorang manusia yang, "Duh, mon pas ngambuwâghina abâ', Ghustè, adâ' carana maso' ka sowarghâ?" Ndak ada. "Lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahim." Kèng mon kaulâ pas èpamaso' ka naraka, nyo'on sapora, Ghustè, tadâ' rèng kellar èpamaso' ka naraka. Misalnya, ungkapannya mon pon terbiasa, Pak, amo'-kemo' kèng karena Ghustè Allah. Misal, abâ' mara, grek, pegghel, memuncak, dhuli ghâghâp. "Ya Rabb, tadâ' sè bisa mengendalikan, Ghustè, laènna ajunan. Nèka kaulâ sè asli, Ghustè. Nyo'ona sapora, mon ta' kèng ajunan sè nonton, tapè dinah ngangghuy Madhurâ, Pak." Dengan jalan ini, kedekatan akan terbangun bân Ghustè Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.